mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon. Ang pagrespeto may giraray sa lambang saro kada miyembro kan familia asin kan sosyudad. Orog na po itong nagdiretso man asin namumuyang magdangog sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Ay sala, wala na pala tayo nun. Bicol Target lang. Sana po, iyaon na kita sa marhay na kamugtakan, igwa na ning resulta sumaghapon tang pagpagal, trabaho, sakripisyo, diskarte, hinguha, asin iba pa. Sa paagi iyan, kampadagos niya tong panarig sa mahal na kagurangnan Hesus Kristo asin pagpapasalamat. Sagkod na kitang alas 5 an hapon, Bicol Target. May mga Jerome na receive mo tabi. Pakisuyo daw tabi ano. Gaman akong diit na kasuguan man lamang. Iriba-iba tabi kita sagkod alas 5. Ay, yun na pala naon ang bitan kun. Kaya absent-minded ka. Sa paagi iyan kan mga istorya niya to diyan sa luwas, mabutwa po ang Mega Force Patrol. And siyempre, si Chief Jimmy, si Pading Jim ang nanginginotan dyan, kasabay si Compadreng Jomar Bien, asin si Pading Al Armario, and yaon man si Angel Mustaza, asin si Karen Nicole Ala, kasabay sa Manibela, si Henry Mata, ang samuyang nga sa kalsada. Sabi ni Sir Jason, diretso sa nakita, Sir P, mantang nagkape-kape. Sa Master Control, yaon dyan si Junapolis. Ang lalaking naka-gren. Sabi nga, naka-gren. Sa newsroom yaon dyan si Madam Sia Leron, si Jen Matthew Baliran, and si Nicole Angloriani. Sasabayan pa man si Danny Jimos Barrios. Siyempre sa panginginot iyan ni News Director Marnila, sinda po an mina sumada kan mga istoryang nagkakadarangog nindo kung may news break and major newscasts digdi sa DCGB and nababasa sa samuyang social media platform ang DCGB News Online. Jerome Nico Martinez sa IT. Ako man po sa indong servidor sa radyon sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Diyo naka-on air yata yung ating auxiliary mic. Ano? Yan, okay na. Sa Indo pong lingkod ang Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon. Yan. Sige, Tabi. Thank you so much, Tabi. Jerome. Makahabol daw, Jerome.
testing unta naman. Padagos po kita ha na tuguti manindo ako na ipadagos tatabi ang kunyan ang pagpangadji para duman po sa mga natutumbok kaining bagyo. Ang sabitan na nga di ba kasubago, ang sabi kang Japan Meteorological Agency, ang klasifikasyon ni daka ini violent typhoon. Digdi sa Pilipinas, ang klasifikasyon kan sa tuyang State Weather Bureau, Super Typhoon Nando. Ang target po, ang extreme northern Luzon. We pray tabi na sana padagos na protehiran kan kagurangnan ang buhay and ang propriedad as well, lives and properties as well sa mga agihan kan pinakamakusog iningon yan June so far sa record kan mga meteorological agencies worldwide. The strongest typhoon ngunya na taon so far. Sana po dahil na masundan. And padagos pa kitang mga tabi ikadua ta ini po na nagbibilog o kaya medyo low sa naman tabi as of now, hababaan posibilidad pang padagos na mag-intensify, mag-kumpul-kumpul ning todo ining mga cloud clusters diyan sa may halos tangod na kan Mindanao. Ang projection ka ini June, ining weekend. 25, 26, 27, 28. Sana po dai mabilog sa ngunyan low ang classification hababa pero sa tuya digding pinagsusubaybayan ta nasa dagat pa baga iyan ang dagat baga an alisngaw kang dagat ang temperatura ang klima and yung surroundings kan dagat ang sitwasyon kan dagat iyan tabi may epekto iyan na dakulaon sa pagkakabilog or dai pagkukusog or pagluya nin sarong bagyo tana sa dagat pa baga ini yaon pa sa dagat Pasifiko although nasa luwas pa kan teritoryo kan Pilipinas pero nasa alaog na kan domain of monitoring kan Pag-asa nasa dagat paan may possibility iyan na maghigop ning sustansya ning medisina nin vitamina depende po sa alisngaw asin kondisyones diyan sa dagat Pasifiko. Ang natutumbok June sa mga models Southern Luzon, that includes Bicol. So we pray padagos kitang mga na iyan na nag-adang-adang na iyan na dai mabilog ang tabi or kung mabilog man magtuon na siya, magkibrada siya pasiring sa kadagatan, kumusog sa habagat, kumbaga June dakulao na electric fan, dakulo na electric fan, hali dyan sa may West Philippine Sea, ibusul patoo, iyan na maraot na panahon ay na pinagsusubaybayan tang posibleng mabilog. Pero with our faith and God's merciful holiness, dakulaon ang Pag-asa na sana po dai yan mabilog tabi o diyan mo na sa tuyang mga initial na patara-tara digdi sa programang Bicol Target. Mentras tanto nasa linya si kumpadreng Al Armario aramunta daw mo na ni istorya dyan sa luwang Al Armario on the spot report. Kumpadreng Al, Diyos marhay na hapon. Anong nangyari tabi? Thank you so much. Paday maray na hapon. Illegal drugs. Talagang dapat tutukan kan PIDEA as in PNP sa mga barangay dahil ini ang numero 1 perwisyo sa Pasi Orden. Digdi sa Legazpi, sa liderato ni Police Lieutenant Domingo Tapel,
totoong nalilimitaran naman ang ngunyan ang mga kaso nin harabasan kung iguaman mga isolated case na pati na mga patupada, mga ordinaryong sugal sa barangay, talagang bibantayan ngunyan kan PNP. Alagad narireparo na ang illegal drugs yaon man giraray, lalo pang naglalala. Monitored iyan kan mga barangay officials dahil kan aktibo man na badak o barangay Anti-Drug and Abuse Council sa kada barangay na pinag-obligar iyan sa ngunyan kan DILG. Alagad ang problema kan badak dahil daiman sindanin police power na darakopon ang mga involved digdi sagkod man sana sa monitoring ang sa indang nagiging papel asin reporting sa mga autoridad sa lado kan PNP asin sa DILG. Kung madakop man sa akto, pag-abot sa kaso, minsan nababaliktadan pa ang barangay official. Ngunyan sa monitoring kan nagakampirang badak, lalo digdi sa mga rayong barangay, talagang kadakol pa man diraray ang involved sa illegal na droga, ani ba kaini so mga dati na kaitong drug surrenderies, alagad ngunyan balik man gyara sa indang gawi-gawi sa mga barangay. Kaya yun ang pinagahagad na sana maging tutok man, seryosohon maray, kana PDEA asin PNP sa indang pagmamonitor, mga intelligence work sa mga tawong ini, dahil kung badak ang pag-urodan yaon man sa indang esfuerzos, alagad kulang sa natin police power para magkadarakop sa akto ang mga involved to digdi. Iyan pa diyan informasyon pa digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa inisyal na bungkaras kan istorya hali dyan sa luwas. Yun na baga yung tabi, ano naramdaman mo kay ito several months ago kan nasa poder pa si dating Presidente Duterte, ha? Ang piga para i-restoryahan ta na baga either digdi sa Bicol target or sa Tingog kan Banwaan na antaramon ta ka ito. And in fact, this was attested to by yung dating regional director kang PDEA, si Director Edgar Jubay, kan siya pang nagkakapot digdi sa Kabikulan na may possibility talaga, and in fact, nangyayari na ngunyan, ang buweltada kan sindikato kan droga. May kumpano may mga rasones. Primero, mabultada talaga data nalugis indaning todo ka ito June kan panahon ni Duterte. Although, da ibaga tabi nawara, da ina pulinas because iyan na sindikato kan droga is well entrenched. Hararom ang ugat, nakapundasyon ng maray, and ini po basado sa pag-adal kan mga otoridad, interrelated pa bako sa naman ning solo digding sindikato ning droga, igwa pa yan ning koneksyones sa ibang mga nasyones, lalong-lalo na yung mga cartel baga na identified man kan Drug Enforcement Agency kan Estados Unidos de America. Very intricate ang organisasyon kaayan, and sa kahaluyan and dahil sa kadakulaan kan kwartang nakukuad dyan, naging makusog ang pundasyon kaayan, and there are those kan panahon ni Duterte inexpose baga na mga opisyales maging kan sa laog kan PNP kaidto ipigtuturo ni dating Presidente Duterte na on the take, igwang tongpats sa sindikato kan droga. Now, sarong rason iyan, nalugi sinda ka ito yun panahon kan mga Dutertes to a certain extent. Halangkaw ang kunyan, halangkaw ang
sinapar ninda ka itong kumbaga tama sa industriya kan sa indang illegal na pagdidistribuer nin droga by the billions ang nalugi sinda ka ito ta minobilize baga ni Duterte so bilog na resources kan gobyerno pati nga ni so Puwersas Armadas kan Pilipinas ginamit to a certain degree ta nganing mapuho na kutaan na ito na sindikato sa droga alaga dai talaga nahali takunya hararom ning marhay ang nangyari pa sa gabos bagang mga presidentes kan Republika kan Pilipinas si Duterte sa naso naging maisog lantadan gadan kung gadan kinol lang tabi ni Duterte kumbaga sige inako lang ni Duterte so challenge na gadan kung gadan ta ining mga adik bagang ining mga nasa industriya kan illegal na droga whoever comes their way titigba ko ninda yan ta grabe ang kwartang nakukuha ninda by the billions so whoever comes their way gagadanon tagagadon ninda yan kinol ito baga ni Duterte may mga nagkagaradan mananggad na mga street level pushers igwaman ni nagkaperang nagadan na mga nagkadarangog tang pangarampasan na nakikig kita na mga untouchables during the past administrations bago pa magtukaw ang Duterte nakikig kita may mayor palan may mga general palan may mga koronel palan na mga involved na pinagtuturo ni Duterte alaga day po yan nakuhan, day po yan napuho, tananata, well entrenched. So, during the time of Duterte's, the mission and the objective was good, but sinapar ito nindakulaon na pagkukontrakan publiko. Na ang nangyayari lugod ngunyan, ang pigsusurog na kan publiko su mga nasa sindikato kan droga, su mga drug pusher, su mga drug user, ta nagkukurarat na human rights violation, extrajudicial killing. Anong nangyari? Mismong su presidente na naging maisog kontra sa sindikato kan droga, iulugod ngunyan sunape preso duman sa International Criminal Court. So anong magiging efekto ka ini? In the sidelines, nagpapakpak ngunyan. So mga sindikato kan droga, nag-aabibar, nagsisilibrar, sagkod ngunyan. Kaya nagbabawi tananata kaitungani na maringgis na sudgera kaito kontra droga daisinda na puho ngunyan pa daw tabi kaya to iyan na report ni kumpadre ngal uyan na baga pinag-aako na talagang mas matindi ang aktibidades kunyan kan illegal na droga daita na sabot kung ang kataning ta kung ang nagakapirang official kang barangay Puera de los Ubos yaon pa kay to baga nga ni igwanin mga pinagpresentar na dokumento si Presidente Duterte and even digdi sa kampo General Simeon Ola may mga pinagpresentar na igwang mga elected official sa barangay tanod involved sa droga either as user or pusher. You can just imagine bako ungon yan na di siyempre mabawi na sindata dahil na ning gobyernong nagtutumang sa inda and matatakot na ang otoridad na magtumang sa inda takon sinda maglaban sa illegal na droga sa sindikato kan illegal na droga chances are sinda lugod ang mapreso taso presidente nga ni dati na igwaning naging puder igwaning naging impluensya the highest elected official kan Pilipinas nakulong ano pa ining mga ordinary nyatong pulis mga ordinary nyatong mga kunyan mga law enforcement authorities o di siyempre maduwa-duwa na iyan maduwa-duwa na iyan na magtumang ta so presidente nga ni dahil na proteheran so sa iyang sa diring buhay dating presidente na ano pa yan ng mga ordinary nyatong mga law enforcement personnels iba o kaya babawi yan dahil na aram ngunyan while we are speaking kumpirang milyones na kantidad ning kwarta ning Shabu ang nagbubulos diyan sa kalye pigdistribute kan mga puser pigagamit kan mga user. Jimmy Nasalita on the Spot Report.
Si kumpadreng Jimmy nasa linya, Pading Jim. Chief Jim, maray na hapon. Yes, maray na hapon tabi pa di. Sa mga dagdag niya tong istorya, sabi kan mga gugurang, bago magayo na sinyalis, kung dahil man kibagyo o may paabot na maraot na panahon, tapos inot ng may mga nagtutumbang kahoy, na dahil pa man kirason Yan. sa Piyudoran, bali duwang kahoy na, anat nutaran kan di si Gibinyos, na nagsadiring magtumba, magkasiblag na barangay at sinuras. Kanakaging aldaw sa barangay Pinudigahan, sarong kahoy, bigla na sa nang minumba, sarong motor anaog makan. Yan. Estudyante antag sa dire, nagkataon na sa laog nin klase pantang sumotor, ipigpark sa puon kan kahoy. Ito, natumbahan dahilan sa dahil man ki rason ko na nung tuminom ba sa naso kahoy. Nabuwal sana. Nabuwal. Sus. Oh. Kaso bago, sa gilid naman kan tinampo, may dakulang kahoy sa barangay Pinudigahan. Igwa na naman yung dakulang kahoy. Ang tuminom ba? Salamat sana na dahil kinabiktima, dahil ni nagkataon na may motor o auto na nagaagi, dahil naigo, kan tuminom ba ang kahoy, uminog pa sa tahaw kan tinampo. Yan. So ngunyan, maski sa gugurang na pagtubod, talagang siguro, extra pa siguro kita, Yes. ngunyan na panahon, asin sa mga maabot na panahon pa, mga bulan, sa pagsabing baka sinyalis ni unang kataon sana, Yan. magpamibi, mag-arang sa mahal na Diyos, nin kaligtasan niya to, o para, ikaligtasan para sa kabuhos. Para mo, kumpadring Jimmy, Chief Jim pa di ano, totoo yan na mga kasabihan na igwa ning arog kaan, pero and igwa talaga nin nangyayari, kadaklan. O igwa pa ning saro, kumpadring Jimmy, Chief, so nasasapi bagang bigla na dakulaan na puon kan parte kang kahoy. Yung nga Yan, apera kan so nabubuwal so kahoy mismo, so nasasapi baga na masabutan na minaragmahok na sana dyan sa kalye. Mga ko baga, mga Yan. mga day may paliwanag day mang ngayon paros. Day ban pa kita ki na mga signal kun ano. Yo. Pero nainot na nagatumba. Yan. O, iyo talaga. So, saro duman sa Piyudoran itong sunahumbalan sa motorsiklo. Ito nga na motor na ubalan biyo. Modigdi naman so sa Pulanggi. Sa Piyudoran man. Sa Piyudoran man. Binodigahan. Binodigahan. O, yan. Basta na sana nabuwal. Buwal dahil man kita ki abnormalidad na dahil man ki paros-paros. Iyo, tabi. So yan tabi pa de. Ano to pa mga dagdag na mga monitoring niya to sa tuyang kapalibutan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jimmy. Jimmy Nasalita, on the spot report. Yan, puwerte baga tabi. Junan baga so sungon niya ito. Ano yung Demon Slayer, Demon Hunters? Jimmy Nasalita, on the spot report. Yan, paborito ang yan kan mga jóvenes, muna mga aki yun I don't know, maski si Dr. Cedric Daep, igwa ning mga pinagdi-discuss kay ito kan chief pa siya kan apse mo, nagiging guest ta digdi, personal o naapulanta sa telepono, igwas indanin mga mga crude o itong mga natural na obserbasyones na nangyayari bago mag-abot ang bagyo. Ining pagparatumbakan kahoy, buda pagsasapi baganin dakulaon na porsyon kan sa nga kang kahoy na bigla na sa nang minaugmak dyan, kaituta pa iyan nagkakadarangog. And I don't know kung coincidence o talagang igwanin na gustong sabihin ni ang apod nga ni kan ibabagad yun, signos. No, sana iparayo man kan mahal na Diyos. Yan, signos. Kaya sabi nga ni 4498, good AM Boss Pio, very alarming pati yan. Tadyan sa part na yan na buo so mga super typhoon Yolanda and Riming. Yung tabi, yung barkada ta ining biyahero. Yan, maray na hapon tabi nag-aagawak ang tanog kan sa mong radyo karaoke sa may Bicol International Airport.
maray na hapon tabi dyan, Familia Mendonez, asin Liasos, tapos Garay, después Estola, family, gunmuan, wakawak ang tanog kang radyo dyan, DCGB ngunyan sa may Bicol International Airport. Salamat tabi Mendonez, Liazos, Garay, Estola, family. Kumustaan relayog asin landing dyan kan mga eroplo. Tabi. Sabi man ni Sir Nendo Los Reyes, on the other hand, kaipuhan taman Kuya Ping an uran, lalo sa mga matarok na paraoma. Totoo ka dyan tabi. True. And may pakinabang man iyan na mga uran darakan bagyo, subako sa ng pandestroso. Yan, si Migong King Reginaldo, sige nga ni Andralayog kan Sparrow Birds. Yan, Migong King, rainapon, salamat man tabi sa pag-infuse nin istorya o kaya input digdi sa programang Bicol Target. So we pray tabi na sana po daiiyan mapangyari na mga bagyo, mga kuan na yun na may mga ang apod ka ni signos, mga pasahes tabi yan job tabi sa may kahampang kan Vista Almayon sa Washington, may dakulao na kahoy, lay na sa tinampo, dapat mahalian, tatibaad may matumbahan, difficile na. O tami, totoo ka dyan, dakulaunon na po uning kahoy iyan, so mga sanga, gabos, yaon na naglalaylay na, tibaad kung may mahumbalan yan, kung paano tabi, ay paabutayan sa otoridades. Pero thanks God, sa kadakulan na bagyong minaagi, dahil man nahuhumbal yan na bilog. Medyo sanga sana nagkakasarapi. No, dyan baga sa may Vista Almayon Pension, BC Street pati yan, Washington Drive. Sa kadakulan kan bagyong minaagi, dahil yan nahuhumbal na bilog, takon matumba yan na bilog, dakulao na problema ayan. Halo-hilo yung paghali ka antabi. Bueno, oras Pilipinas, alas 4:34. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Alas 4 na! Oras na para magtaob, taktak, tuyo at takip para iwas dengue. Itaob ang mga lalagyang maaaring naimbakan ng tubig. Itaktak ang mga ito upang siguraduhing walang naiwang tubig sa loob. Tuyuin ang mga lalagyan gamit ang tuwalya o pamunas. Takpan at siguraduhing walang butas ang mga lalagyan ng tubig. Kalinisan ang solusyon dahil pag walang lamok, walang dengue. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! So, DICT si Henry Aguda saro sa mga official kan Department of Information and Communications Technology ipinagtuturo yung anonymous.ph na iyon nag-instigar kaditong so bako itong rally, bako itong hero protesta, riot ito, anarkiya. So nangyari baga duman sa may rekto, pasiring sa may nagtahanaan itong stretch na ito duman. Bako man itong rally kundi riot ito, anonymous.ph yung pinagtuturo kan gobyerno itong DICT. Taod-taod tapag restoryahan taan. May istorya mo naman dyan sa luwas si Joshua Bino and before that, maray na hapon tabi dyan sa mga taga San Lorenzo kan Tabaco City. Si Sir Jerry and Manay Sabel Sariola and family. Yan, mga nakaantabay ngunyan sa San Lorenzo Tabaco City. Sir Jerry and Manay Sabel Sariola sa bilog na familia. Maray na hapon tabi. Thanks for listening. Salamat ning maray sa pagdadangog sa Bicol Target digdi po sa DCGB Legazpi. Si Sir Jerry and Manay Sabel Sariola and sa bilog na familia diyan sa San Lorenzo Tabaco City. Mabuhay ka mo diyan tabi. Joshua Bino on the spot report. Dagdagan tan istorya, Joshua, maray na hapon tabi. Please go ahead, man. Yes, maray na hapon. Tabi, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Konektado sa pinagdidiskuter mo, Tabi, Sir Pio, Kasubago. Talagang kriparo na yaon ang presensya kan illegal na droga digdi sa Satoya sa palibot. Pahihiling sa record ka na Philippine National Police na sa laog sa Sir nin saron simana nindang operasyon, milyon-milyon kantidad ng illegal na droga ang nakakumpiskar. So dakulaon ang posibilidad talagang itong supigasabit na as we speak, dahil tasabot kung pirang milyon ang nagsasaruso dyan na kantidad nin Shabu sa mga kalye.
Tama ka dyan, tabi, Sir Pio. Ta, siyempre, so, nadadakop. Yan. Iabot kan intelligence Yes. operation. Oho. Na kung milyon-milyon ang kantidad, kung iisipon halimbawa dae pa nasabat, milyon-milyon kantidad din illegal na droga ang nakapawagas, Yan. na posibleng iyon magkausa para gari nagralayog-layog ang pagmati kan iba. Yan. Ang pruebas ka, di na nalalakop. So, kantidad. Roger, Tratado, Sir Pio, sa pinalawas na impormasyon kan Police Regional Office 5 na pinamamayuhan ni Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Sa laog, Sir Pio, nin sarong simana o sa petsang September 15 hanggang September 21, 2025, nakapagkondusir ang mga kapulisan sa Bicol nin 26 na anti-illegal drug operation na iyo ang nagresulta sa pagkakakumpiskar ng illegal na droga na minakantidad 3,407,000 pesos. Yan. Kung sain, ini man ang nagresulta sa pagkaka-arestar ng 30 drug suspect, duwa sa mga kaini konsideradong high-value individual, as in 28 ang pinagmimidbid bilang street-level individuals. Sa nasabi ng kantidad ng illegal na droga tabi, Sir Pio, na minapatak 3.4 million pesos sa laog ng tarong simana, 500 grams kaini iyo ang alegado shabu, as in igwaman ni nagdalakop 9 grams nin marijuana. Yan. Takwa na eh. Dahil ng titakutan tabi Joshua, uy na nga ni, may panalmingan sinda, ito nga ning presidente na ang nagtumang sa droga, ilugod so nakakulong. Ngunyan, kaya ining so mga anipekto kan so mga ordinaryong polis, maray nga ni, taigwa pa ning nag-ooperate, kadak lang, ang takot na, so presidente nga ni, nakulong. Sinda pa daw. Pagtumbak itirang taon, ako naman, ikapantirahong kang human rights. Sige. Sa datos na yan tabi, Sir Pio, although yaon ang disperse man giraray kan mga kapulisan na nagingawa, madakop ang mga nagpapalakop ng illegal na droga sa palibot, kundi dahil mahahali sa isip kan sarong ordinaryong tao, talagang kung milyon-milyon ang nagkumpiskar na illegal na droga, talagang mapapaisip na dahil man giray panahali, yaon man giray ang presensya kaini sa palibot. Roger to da. Yan, Sir Pio, ang dagdag niya tong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua! Joshua Bino, on the spot report. Yan. So that sabi na nga ni, that fortifies our discussion in here sa Bicol Target Yan. Uy, salamat sa mga sources niya to yung CIDG na hiling duman sa palibot kan residensya ni Primo na Bryce Hernandez, ni Engineer Bryce Hernandez. Mantang nagkukuwadakan mga dokumentos padingnal para sa aga naman na pagdadangog. Yan. Salamat, siyempre, iguanin mga nagproteksyon duman. Tabi. Now, manungod dyan sa kuan. Sa aga mahiring naman yun, tabi, sa aga. And ining so sarali, duman na lang sa tingog kan banwaan. Dingdingon na kita sa hearing naman nagigibuhon sa aga. Dahil ka mong nareparo pading June, pigkukonektar baga si Senador Jinggoy Estrada, buda si kunyan si Senador Joel Villanueva na suminrop man nin milyones na porsyento sa flood control projects ta nagmaniobrada, nagkuaning fundo na ibaba sa DPWH duman sa opisina na Primong Bryce Hernandez. Nawinalatan ako ng BMW motor. Kararibok naman sa Facebook kan mag-post kita kaso retrato kong nasa BMW ako tabi na motor. Nya ko, salamat Bryce. Nyan.
di ipigkukonektar baga sinda June ade. What happened? Kan magkaigwanin hearing kanakalis na semana, Blue Ribbon Committee na pinamamayuhan ni Senador Panfilo Lacson. What happened? Inakomodar si Jinggoy, buda si Joel na Villanueva, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, mga senadores, inakomodar pa ding na June not as a resource person na papasupgan, kundi inakomodar tanganing depensahan so sa diri ninda. Nakukuha nindo ang gustong sabihon. Ang iba na pinag-aakusaran na nagkurakot nin kwarta hali sa mga flood control projects na iyan, ang gigibubakan Senado, pigi-imbitaran, pipatukaw as resource person, and duman pipasupgan, kikondinar, including ni Senador Jinggoy Estrada, buda iba pang mga senadores, Pera de los Ubos, pipasupgan, kikondinar, in open public, nahihiling sa bilog na kinaban, kikondinar an resource person without the benefit of judicial trial. Now, naan ipig-implicate si Jinggoy na Estrada, buda si Joel na Villanueva, naglalaom sa tao na iimbitaran man ko taasin na diyon, papatukahon duman as resource person, as in, iimbestigaran man kan mga senadores. Pero dahil ito nangyari, pinatukaw sinda duman, ang ginibo, kan sindayao na duman, ang ginibo, buniltadahan lugod, so nag-akusar sa inda. Dahil ginibo kan mga senadores, so sa indang pinagigibo sa mga resource person na pigpapasupgan, pigigisa, pigsasentensyahan. Nahiling nido sa diferensya? Ito sa piglalauman ko tanang katawe, imbitaran man kang Blue Ribbon, tayaon man sana sa opisina nila, tumukaw ka dyan. Aber daw. Kamu man ang magsapar, kang gibo-gibo nindo, duman sa mga piguhusgaranan nindo mga resource person, kung ano man ang mamatayan nindo. But that never happened. Ang nangyari, pinatukaw duman si Jinggoy, buda si Villanueva, tanganing depensan sa diri ninda, asin pasupgan pa, so nag-akusar sa inda. Complete na kabaliktadan kung ang pinag-imbitaran bakong senador. Ay kung ang pinag-aakusaran bakong senador. Di ba? Ay nariparo pag ang mga pig-imbitaran, yan sara Bryce Hernandez, sara Engineer Alcantara, kung pipasupgan baga, lalo na maski ining si Joel na Villanueva baga, buda ining si Jinggoy na Estrada, pag minaasta baga, huwag mo sinungaling, may ebidensya kami sa'yo. Ilabas kong katotohanan, eto, may ebidensya kami, wag kang sinungaling, inauro asta baga. Naglalaaw mo sa tao, tasinda, pinag-implikar man ni Bryce Hernandez, iyo man sugigibuhon kunta na kan Blue Ribbon Committee, tumukaw ka mo dyan. Kamu man ang imbestigaran mi daw. But that never happened. Pinatukaw sinda duman, tanganing dipinsan so sa diri ninda. Tamang obserbasyon tao bako, sige daw tabi ka mong mga nag-arantabay kung iyon ang sa induman na naririparo tabi, Ibaga, what difference that it makes? Inakusaran sinda na imbulto sa pangungurakot sa flood control projects, alagad inimbitaran kan Senado, not as a resource person na sa indang papasupgan, buda huhusgaran, buda iimbestigaran, but pinatukaw sinda dumatanganing depensan so sa diri ninda. Dahil nga ni nag-questionar bagang senador, siring kan pag-questionar ninda, kara Hernandez, kara Bunuan, kara Alcantara, buda kung sisay-sisay pang mga kontraktor duman na pipasupgan, dahil baga ni nag-questionar. Ito si piglalao man kan tawo. So, where is the standards? Yan, na pinagasabi kan publiko. Yan. Tabi, tamay kuan ma, Sabi ni mas okay pag si Senador JB ang naghapot sa resource person. Totoo. Ang iba dyan, minaasta parang kangaroo court na Parang kangaroo court na tabi. Kunyan dyan, ang
nangyayari. May text man hindi si 1601, mauli pa daw tabi si Mr. Saldico sa Pilipinas. Well, it is the prerogative man ni Congressman Saldico kung siya po mauli. Tabi, sa iya na prerogative kung anoan sa iya man nagigibuhon. Let us just wait, tabi. Yan. Remember, tanuson ta ning sa abot kan sa tuwing makakaya. Ang mga issues ngunyan tabi is itong nagkurakot, buda itong mga substandard, buda ghost project, nagkurakot sa substandard, nagkurakot sa ghost project, buda ba nga iba pang nangumisyon sa flood control projects. Iyan po ang main issue. Never man tabi na pinag-urulayan ang budget insertion. Bako yan sa main, although nagbubutwa, bako yan sa main issue. In fact, ang pigkakasuhan nga ningon yan, mga pigasabing nagmanipular kan budget, kan flood control project, so much so na may ghost project, buda may mga substandard projects, na nagkita sinda duman, nagkurakot, nagdilen siya ng milyones, bilyones de pesos. Iyan ang issue ngunyan. Daiman po, pinag-akusaran ngunyan sa mga pigasabing budget insertions. Tabi. And ining mga pig-uurlayan ngunyan na flood control projects, ang fundo kayan, kinuapa kanso nakalihis pang fiscal year budget na duman nagkaigwaning insertions. So, budget insertion ngunya na taon, ining presenteng taon na ini, na pigagamit kan gobyerno, intact pa. Dai pa nagagamit. 13 billion more or less. Gari nabawasan sa naning diit, itong Sukitobi Tiangco na pinadalagan man duman sa iyang kunyan, sa iyang distrito. Naginamit man sa flood control projects. Pero apera kayan, dai po nin flood control projects ngunya na so question ngunyan na mga proyekto na ginamitan kaining budget insertions ngunyan. Yan, tabi So, ining mga flood control projects ini, ang budget kaan, so kaito pang panahon, na bako pangani gayud si Saldico, ang chairman kan Committee on Appropriations. Yan po, tabi. And talking about insertions, arog po kay ni, sa inagahagad sa inagahagad ang komunidad, ang munisipyo, ang banwaan, ang barangay, ang probinsya. Sa inagahagad sa inminarani ang mga gobernador, barangay, da iba pa sa inminarani tanganing halimbawa igwasinda ning gustong ipabugtak man lamang na proyekto sa barangay ninda na bugtaki man lamang nga nindo ning cover court digdi o bugtaki man lamang nga nindo ning dam para sa mga irigasyon, alokari man lamang nga nindo ning fondo para sa mga health centers, alokari man lamang nga nindo ning pondo sa eskwelahan and everything else, tulay, seawall, gabos. Sain po minarani, sa ano ang practice ngunyan tabi sa Pilipinas? Sain minarani, tanganing maalukaran ng pondo yan, asin mapagibo, ang mga infrang iyan. Minarani baga kadaklan sa mga congressman. Ngunyan, ang mga congressman, kumuyaon sinda sa Kongreso, sa House of Representatives, diyan sa konstitusyon baga, igo diyan kayong pigapod na provision na the power of the purse belongs to the Congress. Ang gustong sabihon kayan, kada pagsangling taon, bago masangling taon, say for instance, maabot baga 2026 na mapreparar sa gobyerno ning budget. So presidente, sa opisina kang presidente, katabang sa Department of Budget and Management, mapreparar sinda kan pigapod na National Expenditure Program, NEP. Yaon na dyan sa mga budget, o ngaya para man sa DPWH, tanganing sa mga dapat patrabaho, maipatrabaho, uni naman sa DOH, para sa mga sa sweldo kan DOH, pagbakal bulong, mga ekipahis gabos, uni naman ngayon sa DepEd, sa mga libro gabos. Yaw na dyan nakalukar. Now, ang mga constituentes baga sa mga barangay, sa mga munisipyo, pati mga elihidong opisyal,
minaharagad iyan nintabang sa mga congressman. Tayaon nga ni sa poder kang congressman ang pag-aprobar, buda pag-disaprobar nin budget. Now, may mapasar ning resolution na barangay na ipapasa nga kay congressman uni, tabangi man ngaya kami na makapagibudig din ning water impounding project. Oh. So congressman man, pag abot ka National Expenditure Program, magibo man ang paagi na itong so pigahagad kan sa iyang mga constituentes na project, mapunduhan man lamang. Nya sa katakunduman sa ginibukan opisina kang presidente na National Expenditure Program, buda ining kan Department of Budget and Management, dahil nahiling pa dahil pa yan naalukaran, duma naman minagibo ning medyo so congressman, tas sinda bagan representante kan tawo. Sindan pigahagad ning tabang, como representante kan tawo, igibuhon man ang medyos na sige tabi DBM. Uni nagagad man su munisipyong arog ka ini tawi man lamang ning pundong arog kang para sa ining arog ka yan na project, eskwelahan kabus. Iyunan minalaog na su insertion. Kaya pigibuan kan mga congressman because per se it's not illegal. Yung illegal paggamit kaya ng mga supposedly na pinag-insert na budget sa salang paagi. Kaya ang mga congressman, kaya baga nahiling baga nindo dyan, through the efforts of congressman so and so. Taso congressman, kan pag-abot kan budget deliberation, ilinaban iyan. Kaan tawi man ngaya ini, tayo man sukahagadan kan mga residentes miduman. Iyan dyan minalaog na so insertion. Kung day po duman nahiling, sa National Expenditure Program na ginibukan palasyo, budakan DBM, dahil duman nahiling na may alokasyon para sa project na araw ka na eskwelahan, project sa araw ka ini duman sa indang distrito. Nya sa katakaipuan kan distrito, ililaban yan kang congressman, ilaog man lamang nindo ini. Kaya dumanaan nangyari na insertion. It's not illegal per se. Tas sinda nga ni, sinda koneksyon kan tawo. So conduit kan tawo para mabudgetan man lamang in mga proyektong ini. Kaya duma sa National Expenditure Program nahiling ay day palan nga talaga nakasabay di sige dagdagan ta ini na alokasyon na ini tanganing mabugtak nga diyan sa proyektong iyan. Basta day magsubra duman sa budget na pinag imponer kan presidente o kan executive. What makes it illegal kung gamito na ito sa sala? Garuman sa nabagay ikaama sa sarong familya, nag-budget ka para sa sarong simana. Igwa ka ng budget sa para sa sa ini. Suaki mo naghagad. Mahuron-huron na naghagad suaki mo na. Garinalingawan nga so para sa kunyan kuman. Sabado, uniforme girisi na. Mahuron na mag-agong sa ina, buda sa ama. Talaga sige. Padalaga ng taning budget so pangaipukan aki. Nakagibo na kita, nakaprepara na kitang budget para sa bulan na ini. Kuhaon tango na sa ini, ipadalagan tadigdi, i-insert ta para gamito na pambakal sa uniform kan aki. Arog po kaya ng kuangkaan kumbaga, ang general picture kan mga insertions na yan. Sige tabi, sana po nakatao man kita ning kaliwanagan, manungod sa bagay niyan, sa abot man kan sa tuyang makakaya tabi. Okay, so haraton ta na lang kung anong kaabutan tabi ka ni. Sabi ni 4498 paano kaya Boss Pio, style ka nag-iimbestiga, parang gulatan na lang, mayo ng ka-finesse palibhasa hali sa pagiging commentator sa broadcast media. Yugon ma, pardon mi po Boss Pio, tay kaiba man ang atake mo, bako ka bias, kumbaga you discuss the issue fair and square. Ay salamat man tabi, igwa maning kunyan sa tuya naka-appreciate man tabi. Yan. Diyan databi sa Baclayon Bakakay Albay. Ang familia Bernal as in Barcelo family. Pamilya Bernal and Barcelo diyan sa Baclayon kan Bakakay. Maray na hapon tabi sa Indo. Habol na mga greetings. Nakalapos na kita. Salamat kan sa Indo paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas